eprogram. Eh? Getembe nko noo bare abwo, mbaiyo abwo. Ng'aki ya? Eh? Kai, ng'aki ya ogoteba? Eh, nore? Ngokorigia indaye okwane. Ndakera leo ni Thursday. Mbacheretie studio. Hiyo ni nini na chiki? Ndiki natuma Kai, mogambi? Buya bono? Ng'aki oenderete? Happy. Uko studio? Nani ako TX sahi? Sawa. Joshua nanyare gonchekeria elink bo. Eba tari kobwata simu. Sawa. Hawa watu wa TX tunawapigia wote hawapatikani, nilikuwa nataka kuangalia hiyo hiyo link. Bwana alikuwa. Lazima utaenda kutangaza. Tafute hapo kwa bag hakuna, kwa hiyo bag ya nini? Nani ameenda field anaitwa nani? Sijui na mimi nimetoka hapo asubuhi sana. Sijui watachia. Bruce ameenda field. Haya, kwenye kwa Alafu nilikuwa nasoma nimepigia watu wa TX kwa siwaoni, si uniangalilia hiyo link nimeweka kama hiyo iko. Simu moja. Ulikuwa na bando zako? GB ngapi? Kuna kliniki ya 300. Inakuuliza umenunua ya 300, unataka kutumia ya 300. Kwa wakati huu ningeomba sana wale ambao wanakimbia cross country Tuende pale juu mahali pa kuanzia huko kwa ile kona on my left hand side. Otherwise, we are caught up with time. Kindly, boys and girls, go directly to my left hand side, far that corner. Ndio tupate kuanza cross country saa hii. Katika tafadhali, wale ambao watakuwa wamefika pale, tunaanza na wao. Asanteni sana. Mara nyingine tuko na cross country katika uwanja huu ambayo itafungua michezo ya siku ya leo ama sherehe za siku za ya leo, kisha tutakuwa na mpira wa kandanda hapa uwanjani, alafu baadaye tutafahamishwa nini inaendelea. Maombi ni baadaye, lakini kwanza tuanze na cross country. Asante. Ronald Mugabe, mahali popote ulipo, ndugu Apel Philip Musima, tafadhali mwanzishe. Oh, athletes ambao mko hapa, tuende pale juu tafadhali. Nafahamisha kwamba tafadhali tunawaomba kwa heshima kubwa sana watu wote ambao mko katika uwanja huu, wageni wetu wa siku ya leo, tupate kuandamana hadi huko chini katika hospitali yetu ya Ibeno, tupate kuanza procession kutoka pale chini hadi hapo kwa uwanja. Kwa hivyo naomba tafadhali, kama mnanisikia, wageni wetu ambao mmefika hapa katika siku ya leo, nawaomba kwa heshima kubwa sana machifu wetu, naona chifu Nyariku yuko hapa. Asante sana bwana Nyariku kufika, karibu sana. Naomba tuondoke sisi sote tuelekee kule chini hospitali yetu la Ibeno, ndio tuanze procession kutoka pale tukiandamana kuja hapa. Wale wa cross country naomba tupaki hapa na tuende pale juu tuanze. Asante sana bwana, mnakuona mmeanza kuelekea kule chini. Asante sana. Hey! Abantu baminto mwesi murasegeti togende ibero maate. Yenye niliparticipate hiyo was it the yenye ile nilisi ilifanya hiyo, yeah. Ati ile last year yenye Igo namanyire bwiga abantu baminto mwekire getinga nyantra baiga ntobwate cross country gochaka ruguru ga yasetaika ya bono iga igetobwatia igo tokogenda twensi iberu maate tochake esere tugere gochake gasegeti bala imichachi bechite aruna baratigare gaiga abare barwaire togende maate igetotinge gochaka piano sa. Cross country. Unafanya nini huko? Unataka kuite? Let me come take a photo. Oh my God. TV, obwanso bw'omogusi nigo bono yakire nekerunde ekerene na gokorentera chibicha chinkiya naboigo chinkenonoku kegima nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scan ya TV yao naboigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emerunge chingaki chionsi. Ndizi TV obwensu bw'omogusi. Ndizi TV obwensu bw'omogusi nigo bono yakire nekerunde ekerene na gokorentera chibicha chinkiya naboigo chinkenonoku kegima nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders. Kama kutoka Kisumu, hadi leo healthy. Mimi leo ni kegima nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine mi Channel 824 rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii nigo bono ya ne chikaunti chitoetanaine ase decoder ya Star Times Channel 195 Go TV tanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times. Tuseme unataka. Chukua hii simu ingine pigia mtu kumwambia akuje na gari. Sasa sisi lazima tuchukue. Fellow. Tupatie huyo msichana alafu wewe ubaki huko. Kusaidia tapika tunatumia tumikira online kutukobogima kuwatch movie. Chingaki chionsi, Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisii, Go TV, Channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoikwa yenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu nabo ogotonyora Kisumu, Migori ne chinsemo chi.